Fada oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Luku Fada oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Te man den du mi, mi de saro. Den du mi, no e si mi dede. Ai man den du mi, mi de saro. Den du mi, no e si mi dede. Den no ben wani fu mi taki, suma na den di du mi, no e si den tai mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ini den dren, mi go sori den san du mi. No e si den lusu mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ai man den du mi, den du mi. Mi no ben wani go, ma den feni mi. Ai den du mi, den du mi. Mi no ben wani go. Ai mi de saro. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. We pasi langa te. Mi doro now, mi doro now, mi breiti te. We pasi langa te baya. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. Pasi langa te. Mi doro now we mi breiti fu si we mi famiri. Aye, aye, ayo, aye, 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 aye. Pasi langa te. Mi doro now we mi breiti fu si we mi famiri. Ai pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Te man kowru te. Mi no man tan langa o. Kari bere gi meki mi taki fosi mi gwe. Kari ala gi meki mi taki fa sani de. A kowru te baya. Mi no man tan langa. Kari mama di meki mi taki fosi mi gwe. Kari papa di meki mi taki fosi mi gwe. Te man den di du mi. No kisi den pai wan te. Oh, den di du mi. No kisi den pai wan te. Te den di du mi ba. No kisi den pai wan te. Oh, man den di du mi. No kisi den pai wan te. Ayo, den di du mi. No kisi den pai wan te. Den di du mi. No kisi den pai wan te. Ayo, den di du mi. No kisi den pai wan te. O tide den di du mi nomo. No kisi den pai wan te. A den di du mi. No kisi. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Ala sma, brada nanga sisa pe un de. Mi e bari un dyaso wan bigi odi dyaso uit New Jersey. En ini a bakana disi, ini a sonde disi, vandaag is 26 mei 2024. Ik ben niemand anders dan Guno Vient, obiaman Guno Vient. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kabra fu Kabra, Profeti fu Profeti. Mi e bari odi gi den bigisma fu unu, mi e bari odi gi un tu, di un kon, un teki a ten fu kon arki na a program Akomfo na wi sani. Mi e gi un grani te na Nana, te na Tata. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, so taki mi bari odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e bari odi dape na Sranan kondre gi ala sma dape. Na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Lange Tabotye, Grun, Guyaba kondre, ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi na Sranan kondre, dape na Weti Santi, Redi Doti, Lentutu, Bose, Osembo, Virkendere, Bersaba, ala den presi dape, odi, odi, èn tapu pasi dape na Kwekles, mi e bari mi mama wan bigi odi, san ben de a oso, a kon baka na oso. Mi e bari en dape wan bigi odi dape a kilometer 38 tapu Kennedy Highway. Odi, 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 Matsi Perotti. Odi, odi, anga Ronnie. Odi, odi. Èn mi e bari ala sma dape na wan Javaweg pasi, odi, odi. Komiti Lelydorp, Mosi Komiti, Wowo Dorp, Pondoito Frosi, nanga Frederikshoofdweg dape, Van Kaloweg, Abraham Zegen, Kweikles, fa den kari a presi dape. Ala den presi dape, Nieuw Welgevonden, Rangu Rangu dape, Abrabroki dape, ala sma dape na Stad Paramaribo, groet ik iedereen, Noord, Zuid, Oost, West. Odi, odi, tapu a sori bakana disi, en ik groet iedereen daar zo in Frans Guyana, wan bigi odi, Veronica en Celine, odi, odi, anga Rinaldo Orlando, odi, odi, lespeki grani. Dan mi e swing snel go na Tata kondre. Zwolle dape, odi, odi, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, anga Bembre, anga Arnhem, anga ala den presi san mi no kari, odi, odi. Èn mi e bari den sma dape na België, wan bigi odi dape, Orlando, ala sma, Kathleen, Patrick, ala sma dape, odi, odi. Èn dan mi e bari Mels dape na in Frankrijk, odi, odi, nanga Bayo, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Vandaag is, mensen, een mooie dag, wan switi dei, a zon e schijn, a wara wara, gevaarlijk, mensen. Tide wi o taki abra den bun sama, den bun ati sama, san e pasa nanga den. Wan sisa aksi mi verleden, a no verleden, wan mun geleden, of wan a dagen, fu taki abra a tori disi, san e pasa, san na probleem, san den libisma de so èn san e pasa, mensen. Ma ini ala den sani disi, mensen, un sabi wan sani dyaso tapu a grontapu dyaso, a grontapu moi. A moi, a moi, a moi. A moi te, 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 te. Ma yu sabi san e pasa, san e pori en? Wi libisma e pori en, brada sisa. Wi libisma e pori en so gi ala, ala bun ati libisma. Den pori, pori, pori te so dati, mensen, a no de fu te behouden. A no de fu te behouden. Tide yere trawan e kiri ensrefi, tide yere disi e pasa, trawan, ala sortu sani yere. Ma brada sisa, san mi o taigi un tide, brada sisa. Wan sani, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn brasa yusrefi. No meki no wan sma taigi yu tra fasi. No. Want libisma toch, a manipulatie anga libisma de heel, heel, heel vervelend, mensen. Omdat zij de libisma toch altijd wani meki yu waki den pasi. En dan efu yu no e waki den pasi, brada sisa, ya, yu problemen krijgen. En daarom, a bigi sani, pardon mensen, a bigi sani na fu arki yusrefi èn bribi tapu yusrefi, tapu den bigi sama èn tapu nana tata. Omdat zij de, a dape a heri sroto de fu ala sani. Yere, soms mi e taki, wan konfo kon, a gi den wan envelop. Ma envelop tapu. Wan trawan kon, a gi en wan sroto. Ma no sabi san ede a sroto na fu. Yu ferstan? Te den sani disi e psa, brada sisa, na direct bom. Ei, a sroto disi. No, a sroto disi mi go luku san a sroto disi e fiti, efu na wan doro, efu na wan kasi, efu na wan safe. Want mi mus go dape na ini san de baka doro. Mi mus go sabi san dape. Yu ferstan? Na net so a sroto fu yu, a de leti ini yu anu. Brada sisa, a sroto de leti ini yu anu. Omdat san ede, brada sisa, a sroto de leti ini yu anu. Bikasi sonten, sonten toch, brada sisa, a de so taki ala sani san wi abi fanowdu de leti na un fesi. Ala sani san wi abi fanowdu a de leti dape. Èn a de leti ini a famiri. Ma wi e go suku, omdat san yu e tok, brada sisa, a san boi, wi e go suku omdat wi e denki tra fasi. Wi e denki kande son leisi wan manipulatie ben de èn un si en. Dan wi e prakseri na so a mus de. Na so a konfo mu bari kon, bikasi a konfo e bari tapu gi now so wan fasi, èn a konfo e taki nanga gi now so wan fasi, dan so. Te a konfo gi yu no e kon èn naki en ede bab, bab, bab. Èn na so mi konfo mus kon tu. Nei. A no so a e go. Ini konfo, ini libisma, den konfo de e kon wan fasi. Omdat san ede, èn no, mi e bedoel, den no e kon wan fasi. Sonten yu kan miti wan kromanti tu. Yu kan miti wan kromanti, dan yu miti wan trawan. Dan a bari san a e meki, dan kande na a sem bari, èn a fasi fa a e waka kon, sonten na bijna a sem fasi. Ma wan pisi ini en o de helemaal anders. Ini a bigin tu, te a kromanti bari, tu kromanti bari, dan yu mus luku bun tu. Sonten a trawan e snapu, e naki tapu en futu, bom, bom, bom. Èn dan sonten a trawan e hori en futu, wan futu nomo dan tapu a doti, a trawan e hori. Yu ferstan? Of sonten yu o si a snapu dan naki en borsu, bop, bop, bop. Yu ferstan? Dan si sonten si a kromanti poti en anu na loktu. Yu ferstan? Si, ei, mi kon a kutu fu a tata. Yu ferstan? Dan so a kan du tu. A dido dido, san mi e taigi unu dya, brada sisa, a no te yu e si sani, na so o de ala sei. Na leki te yu go a wan obiakampu tu, brada sisa. Te yu go a wan obiakampu, yu si ala sortu sani, ala sortu prenpren, ala sortu bon, ala sortu san meki didi, dati, dati, dati meki san tai so, batra de so, ala sortu sani. Ma yu go na wan tra bonuman, toch, dan yu si a man wan fraga nomo. A man abi wan weti fraga nomo. Wan weti fraga nomo a man abi. Dan yu o taki wakti. A man disi yongu. A man disi no de wan, a man disi. Of dan yu go a wan trawan baka, dan yu si a man dati na neks. Neks, neks. A man e kon tan luku kon ini a open gi yu. Neks, neks a man no abi. A difrenti fu den dri. Toch? A trawan abi lo bukubuku. A trawan abi wan sani. Wan fraga. A trawan na noti. A wan nanga bukubuku kan na neks. Kan na zomaar popkes, manipulatie. A wan nanga fraga. Ha! No meki spotu. A wan san na noti, no meki spotu. A moro yu e si sani san libisma e poti tu, brada, manipulatie. Un mus sabi dati direct na. Moro yu go a obiakampu, yu si ala sortu nonsens. Yu kan sabi na manipulatie. Is gewoonweg manipulatie. San mi wani taigi unu tu, brada, te wi e si den sani disi tu, un no prakseri taki te yu go na wan tra presi, a mus de a sem. Of te a konfo fu mi e waka kon, a mus du a sem sani tu. Nei, a no so. A dido dido, san mi wani taigi unu tide, brada, un waka un pasi. Kon leri sabi yusrefi. Kon leri sabi fa yu skin e reageri tapu ala sani. Fa yu e firi te yu e nyan wan sani, te yu e dringi wan sani, te yu e waka, san yu e firi. Te yu e wasi, san yu e firi. Te yu e luku yu skin, san yu e denki. A so wan san yu mus denki wan, mi na wan moi uman, wan moi blakaman. Yu ferstan? A dati wan, mi na wan gaan uman, wan gaan man. A dati wan yu mus denki. Èn no meki den wan tra sma taigi yu tra fasi. No meki den sma taigi yu. Èn san mi wani taki tu, brada sisa. Libisma, a manipulatie fu libisma de zodanig taki sonten son sma e frede srefi fu taki. Frede opo fu waka go a strati. Yu ferstan? Omdati libisma meki en zodanig gi trawan taki den poti wan frede ini son sma. Èn a sani dati de tapu a heri grontapu pe den man san e kari densrefi leider fu a grontapu, fu den kondre, toch, e taigi sma wan lawlaw sani, wan lo lei sani fu meki sma frede dati den kan controle libisma. Dati na heri sani. A heri sani. Sem leki den kerkiman tu. Den man e lei falek. Yu ferstan? A bigi sani san den kerkiman e taki, te yu go na yu hel na faya, efu yu no bribi ini a sani fu den san den bribi ini a Bijbel, dan yu o go de dati, dan yu o go na hel. Èn dan yu o bron. Libisma no e bron nownow, den gewoon tu. Te den sma dede, den no e bron den sma. Dan so sori den mensen taki. Yu ferstan? Daarom, san mi wani taigi yu tu, brada sisa. Hori san yu abi. Brasa yusrefi. Lobi nana tata. Lobi den konfo fu yu. No meki sma kon taigi taki, ya, dit is niet goed. Ya, wi o wasi a takru bakru puru. Ya, wi o wasi a takru yorka puru. Te wan libisma e kon na yu tapu tu, brada sisa, dan den o taki den o wasi wan sani puru tapu yu, of den o prati wasi fu wan sani. Altijd yu mus taki nee. Omdat san ede, yu no e wasi sani puru. Yu e teki sani puru. Yu no e wasi. A wasi, yu no e du noti. Na puru yu e puru, e hari en puru tapu a libisma. A dati e pasa. San mi o taigi yu tu, brada sisa. Omdat furu fu unu, un lobi a sani san e kari wasi. Wiri watra. Un lobi a wiri watra. A no wan slechte sani. Efu yu wani wasi wiri watra, go peki yu eigi wiri dan yu wasi. Winsi a tu wiri nomo yu piki, winsi a wan wiri, winsi yu teki gewoon aneisi wiri, yu wasi yusrefi. Ei, den konfo fu yu o breiti fu, want den si taki, ei, mi asi, mi pikin e meki muiti, èn a e du. O, kon un snapu nanga en, kon un sori en moro san a mus du. Kon un sori en pe den tra wiri de san a mus feni. A no ala leisi yu abi fu go na wan obiasma meki a man meki wan watra gi yu wasi. Yu sabi te yu bori toch, winsi fa a nyan sowtu toch, ma dan yu bori a nyan, a switi toch. Yu e meki bigi fu en toch. A net so, te yu meki yu watra yusrefi, dan yu sabi dati na yu watra yu meki srefi, èn dan yu o wasi en. Yu ferstan? Un no mus go, èn san yu mus taki, na sanede yu o go na obiaman fu wasi yu. Na san dati yusrefi kan taki. Dan den wortu srefi o mopo uit yu mofo. Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido toch. Dido, dido toch. Te yu o meki yu eigi watra toch, na yusrefi, a den bigi sama, nana tata snapu nanga yu, den wan san go na sabana snapu nanga yu. Dan a watra dati toch o switi. O switi te, te, te. Winsi no man smeri en, ma o switi gi a skin, den konfo teki nanga ala lobi. Ma te yu go na obiasma, dan a man taigi yu rosoi, dan a man meki wan rosoi watra gi yu, dan yusrefi, a yorka fu yusrefi, den konfo fu yusrefi o teki atibron. Èn a beide o taigi taki na wasi watra, èn dan toch yu e wasi a watra. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan probleem. Omdat libisma, ala ten san den wani du, den wani taigi san yu musu du. Yu ferstan? Dan brada, tide wi o taki abra a tori fu den bun sama. Yu ferstan? Omdat san ede, brada sisa, te wi e taki abra bun sama, wi alamala bun. Ma ini un eigi ai. Yu ferstan? San e psa toch, brada sisa? Yu abi son sma, toch? Leki mi. Furu fu unu san e arki tide, un ati krin, un anu krin. Un lobi famiri. Un lobi tyari famiri, un wani meki famiri kon na wan. Un wani du ala sani san un man, un kan du fu yepi famiri. Ma a probleem de, a sani san yu wani du, a wan takru. A wan takru gi yu. Ma na wan bun gi den trawan, ma na wan takru gi yu. Sanede mi taki dati? Omdat sanede, arki bun no. Sonten, sonten, a no sonten, sonten. Konfo, konfo, den konfo fu yu. A no taki den ati bun of fa a de. No. Ma na a fasi fa yu leki libisama èn yorka de, toch? Yu na wan sma, yu no lobi gridi. Efu yu si efu yu man yepi, yu o yepi. Ma na wan takru gi yu. Yu e wisi yusrefi. So wan fasi tu. Omdat sanede, den konfo, toch, wan sonten yu e prakseri taki, ei, san na a bruku disi, san na a empi disi, san na a preti nyan disi, san na a dringi disi, san na a moni disi, na noti, mi e meki en baka binnen 2 seconden. so gemakkelijk te yu taki a tori toch. In 2 seconden yu kan meki en ini en span. Ma yu e kiri yusrefi. Yu e broko yusrefi srafsrafi. Omdat san ede toch, brada sisa toch. A no trobi suma yu yepi toch. Son sma, a no ala sma, son sma e warderi na bun ati fu yu. Ma furu, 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 den no e warderi a bun ati fu yu. No, den no e warderi en. Yu abi wantu nomo san yu kan feni taki ai, a sma disi e warderi, a sma disi e nyan dringi nanga mi. Ma trawan, na nomo teki den e teki. Teki den e teki èn den e fon. Ya? Den e teki fu yu èn den e fon yu. Den e taki baka ala sani na yu baka. Den e kosi. Èn yu mus luku bun tu toch, brada sisa toch. Sonten, sonten libisma, te yu e gi den toch, te yu e yepi den toch, want na bun ati fu yu, krin ati fu yu toch. Sonten na yu eigi m'ma, na yu eigi p'pa, na yu eigi brada, na yu eigi sisa, na yu eigi nicht, yu eigi tante, yu granm'ma, alamala. Yu e gi, yu e yepi, yu e yepi, denki taki ai. Ma yu sabi san yu psa toch, brada sisa? A yepi san yu e yepi toch, ini den ati, sonten den no lobi srefsrefi, ma den e prei lobi. So, yu sabi san ede a sani disi de? Sonten libisma ai tapu. Den no man si san yu e du, bikasi mi o taki wan sani ya tide, brada sisa. Ala famiri, a no trobi sortu famiri, a no trobi efu yu go, efu yu famiri fu yu go teki sani tyari kon, ma ala famiri toch, ini ala famiri. Te mi taki famiri, wan m'ma, wan p'pa abi kande fo pikin. Den fo pikin dati toch, arki, arki bun. Den fo pikin dati, dan kande wan nomo of tu nomo tyari a koloku, abi a koloku. Den tu nomo, of kande wan nomo abi a koloku. Èn a wan san abi a koloku, sonten, sonten a e prati nanga famiri. Ma dan yu abi ini den fo, yu abi wan san e dyarusu tapu a trawan san e yepi a famiri. Want en no man si san a e du fu yepi a famiri. Omdat san ede, a e suku fu de leki fa a trawan de, ma a no man de fa a trawan de, bikasi a trawan abi en eigi pasi, èn a e waka en eigi pasi. Ma tra sisa san e dyarusu, san abi takru ati, a e suku feti a trawan. A e du ala sortu fasi, taki ala sortu sani. Ma a e nyan a bun fu a trawan tu. Yu ferstan? Dan san e pasa nanga yu san e yepi dape? Sonten zomaar yu e siki. Sonten zomaar yu e de hati, omdat san ede, a ten san yu e siki so, a sisa fu yu kande of a brada fu yu, a e kosi tan, e kosi tan, kande a go tan bonuman gi yu tu. Yu ferstan, brada nanga sisa, mi o taigi yu san, libisma, libisma, yu no man, fa den taki a sani, yu no sabi den. No, yu no sabi den. Srefsrefi. Omdat san ede, wan libisma a de in staat fu du iniwan sani. Iniwan sani. Èn dan yu e prakseri san abi a bun ati, yon. Mi wani yepi. Mi wani du. Mi, èn sonten, sonten a libisma dati, toch, na en mus tyari a famiri op, bikasi na tata gi en a koloku fu tyari a famiri. Yu ferstan? Fu tyari a famiri go a loktu. A no taki kon gudu, kon didisi. No. No, a no fu dati. Ma a kan len wan anu dya, wan anu dya, wan futu dya, wan finga dya. Yu ferstan? Maar sonten, sonten trawan e si en taki no, a sma e prei bigi. A sma wani du disi, a sma wani, èn sonten den taki a sma wani tron basi ini a famiri. A wani de basi. Dan yu o yere a go teki sani. Ya, ala so sani. Omdat saide, libisma no man si wan trawan san e libi wan fasi taki kande noiti a si a sani dati. Of a no man denki taki luku, fa mi sisa, fa mi brada de so. Yu ferstan? Altijd a e kon, a e yepi, a e didisima. Fa mi no man du a sani dati? Saide mi musu struggle, mi du disi, mi du dati fosi mi kan meki wan sani? Saide mi go altijd na mi sisa aksi en? Mi no wani du a sani dati, mi wani du mi eigi sani. Ma sonten a koloku no de na yu. A koloku no prati kon na yu, a prati gi a sisa of a brada. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido. Sonten yu abi mma, yu abi p'pa, yu abi granmma, disi dati, san e dyarusu tapu den eigi pikin, omdat den pikin abi koloku. Ya. Èn dan a pikin dati, a mma e nyan fu en, ma a mma no e warderi en srefsrefi. No, srefsrefi. Srefsrefi. Altijd a wan takitaki, altijd na so. A e yepi, a no bun, a wan moro, moro, moro. Saide a sani dati e psa? Saide a sani, saide a mma de so? Bikasi a mma kande ini a ten fu en, dan a ben de leki a pikin dati. A ben struggle. Èn sonten a pikin dati, a uma dati, kande a abi wan man, èn a man abi ala sortu sani, èn a mma no ben abi noti, dan a ben gro kon. Ma pikin e yepi en, a pikin e bow oso, e gi ala sani, meki gi en wagi, ala sani. Ma toch, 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 a e hati a pikin. Dati a takru ati. Èn a sani dati, takru maniri, yu no man puru fu wan libisma. No, efu wan libisma poti en ede, dan a no trobi san a pikin disi e yepi unu, disi dati. Mi o tan kosi en. Èn sonten den trowe watra gi en tu, ben e taki san nanga en, trowe watra. Go a bonuman go luku fa ede a pikin de so. Go luku san a pikin abi. Ha! Saide libisma de so? Bikasi libisma e kon na grontapu. Den no wani waka den pasi. Bikasi den pasi na waka wan futu èn fadon. Waka wan futu èn fadon. Ma den no wani a pasi, den wani a pasi fu den pikin. Of fu den nicht. Want den nicht e frei tapu a pasi, tapu den pasi. A so den wani frei tu. A no kan. A no kan. Èn dape yu e si pe famiri e wisi densrefi. Pe yu e si famiri wisi. Èn a sani dati, a wan mama, wan mama bigi, bigi sani fu lusu. Omdat saide, brada sisa, te famiri nanga famiri e wisi densrefi, a betri libi en, yu no fasi en. Leki wan obiasama. Betri yu no fasi en leki wan obiasama, yu libi en. Te yu taki un yepi unsrefi. Bika sowan sani, den mus yepi densrefi. Den mus kon na makandra èn broko mofo. Den mus kon na makandra èn broko mofo, dati den abi fu du. Omdat saide, brada sisa, a sani disi fu libisama, a bun ati fu libisama, Nana Tata seni furu poti wi alamala tapu a grontapu. Ma poti furu bun ati sama san ati krin. Mi no taki den trawan na bun ati sama. Den abi bun ati. Ma san den du, den no wani a pasi dati. Den no wani libi dati. Dan den go du san den wani du. Èn sonten, dan den sama dati fu kon de leki den pikin of den granpikin, den go a waka, go na den sortu wan san e teki sani fu meki kon na fesi. Mi o taigi un, brada sisa, wan sani dyaso. Den bun ati libisama san e yepi libisama, Sonten a no trobi na famiri, sonten na sma san no de na ben de go de yepi. Ma na wan siki dape yu e meki, na wan wisi yu e meki dape gi yusrefi. Omdat, mi e kon tapu a pisi dati. Omdat saide, arki bun no. Nana tata e kon, e gi konfo. Èn den konfo dati abi koloku. Sonten ini a famiri, wan konfo de san den go teki. Na a konfo dati e tyari koloku gi tu. Ma koloku san den konfo e gi yu, na fu yu. Want a pasi san yu e waka, san den konfo e poti, na fu yu. Tapu a pasi fu yu. A no na fu no wan sama. A no na fu prati. Efu a de so taki na a konfo wan dati yu mus yepi wan sma, a konfo o piki. Ma te yu go abra afrontu, èn no aksi den konfo, èn du san yu e denki taki ya, mi ati bun, mi o yepi disi, mi o du disi dati. Yu o fadon. Yu o kisi problem. Yu o firi sari, yu o krei son leisi. A no fu son leisi, yu o krei furu leisi, ati e bron zomaar. Yu e siki zomaar. Na fon den konfo e fon yu dape. Na wi, a no di dati fon, yu kan si, na wiki den konfo wani wiki yu, meki yu si san den sori yu, bikasi konfo e sori yu. Taki no, san yu e du dape, yu no mus du, yu mus tapu en, bikasi yu o kiri yusrefi. Yu o kiri yusrefi, èn dan wi o skoifi. Wi, efu un ben gi yu wan 10 sensi, wi o gi yu wan sensi now. Èn dan yu o go now taki, ei, mi o go a wan obiasama. Want mi libi no e go. Neks no e go, ala sani kon. Dan mi no e meki moni moro. A wroko fu mi e go slow, den man no e pai mi so furu moro. Ala so sani e bigin sanga. Ma yu e nyan, yu e dringi, bikasi den no teki ala koloku puru uit yu. In plaats 10 den gi wan. San den konfo wani du meki yu du fu wiki. Taki ei, stop den nonsens san yu e du. Stop te prei moeder Teresa, stop prei fa den kari en, Sinterklaas. Stop du a sani dati. Omdat saide, den sma san yu e yepi toch, brada sisa, den srefi sma san yu e yepi e kosi yu, e saka saka yu so dipi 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 dati yu no sabi srefi. Trawan e go a obiaman gi yu. Trawan e teki na moni san yu e wroko tranga, na dosu san yu e seni gi den, na disi san yu e go bai disi tyari go gi den. Dan den teki den go feesten. Saka feesten èn yu wroko tranga. Kande yu e wroko tu wroko, dri wroko. Kande yu e wroko overuur. Te yu kon na oso yu weri, no man du noti, yu no e go na strati srefi, yu no e go reisi srefi, yu no e go anga, yu no e du noti noti. Ma den san yu e gi den, den nyan, den dringi, den feesten. Den du ala so sani. Ala sani. Den dobbel gevaarlijk anga yu eigi, anga yu moni. Bai. Bai. Dan yu srefi e du a sani dati. Ma un no e denki un den wan san bun. Un no e go denki san libisma kan du. Omdat saide, wi e prakseri a bun. Mi e firi bun te mi e du dati. Mi e firi a, no. Yu e hori yusrefi voor de gek. Yu e hori yusrefi voor de gek. Omdat saide, te yu go fende uit san yu psa trutru, yu o bari. Èn te san e kon miti yu, yu o bari. Yu o sidon. Dan yu o denki taki ala den sani san mi ben du, mi ben kan du gi misrefi. Of mi ben kan du gi mi pikin, mi ben kan du so anga en. Ma yu sabi wan sani. Dan sonten wi e bari ala, a no lati, noti no lati. Dan kon go meki bun nanga den konfo fu yu toch, brada sisa. Fu ala den bun ati san yu e denki yu e du, want wi e denki wi e du bun. Ha! Mi no e taigi un taki un no mus du bun. Ma un du bun moro gi unsrefi, dan un du bun gi trawan. Omdat saide, brada sisa, te yu e luku a lontu, te yu e go a wroko, winsi na yu eigi oso yu e wroko, yu e wroko tranga. Sonten sortu na ten gi yusrefi, srefsrefi. Èn dan yu e aksi yusrefi, o fa San ede mi ati mus de so? A no man tyentyi, no man tyentyi ati, yu no man tyentyi yu pasi. Efu yu wani yu kan. Ma san na a Tata gi yu, a krin ati, a bun ati. A na fu yu, a no fu trawan. Want sonten yu o taki, mi bun ati na fu yepi sama, a law sani wi e taki dape. Yu bun ati na fu yepi yusrefi. Na fu yepi yusrefi. Efu yu man, yu kan du, ma efu yu no man, yu no abi fu du. No, a no de wan verplichting. Helemaal niet. Helemaal niet. Efu yu wani, efu yu kan, efu yu si mi kan permitteren fu lusu wan sensi, ma mi mus luku tak' ala mi sani seti, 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 seti bun. Efu yu mus denki 100 leisi fosi yu gi wan sma wan sensi, denki 100 leisi. Denki 100 leisi. Omdat san ede, te yu denki 100 leisi, yu sabi te yu gi a wan sensi, yu sabi taki pe a wan sensi e go. En yu kan permitteren. Daarom yu du dati. Daarom yu kan du dati. Ma no dyombo, pardon, ma no dyombo taki, ei, pap, pap, pap. No. Winsi a yu pikin srefi fu gi en wan sensi, yu mus luku bun tu. San a pikin e du? A pikin e yepi ensrefi. Wan son sma tu. Mensen, is koud water, hè? Watawaran. Tide geen gemberbier. Ja, mensen. Omdat san mi e taki tu, winsi a yu pikin tu, yu mus luku efu a pikin e du wan sani gi ensrefi. E yepi ensrefi. Want efu a pikin e sidon heri dei, no e du niks. Toch? En no e du niks. Dan yu taki, ei ma, ei pa, gi 100 dala. Of mi wani so, mi wani so. Dan yu e gi en. Oh, yu wani, yu e gi en. Oh, ma a no e du niks. Yu o kisi strafu. Yu no mus go si taki yu e pori a pikin. A no pori yu e pori a pikin. Yu e meki a pikin lesi. Yu e meki a pikin afhankelijk. En yu e broko yusrefi. Want yu e wroko tranga, dan yu e gi en. No. A no taki mi e taigi unu taki un ati e kon blaka. No, no, no. Omdat san ede, un bun ati e meki un du don sani. Un bun ati e meki un denki. Omdat san ede, wi e suku meki a sani bun. Yu e suku meki a pikin, of yu e meki suku yu mma, yu ppa, yu sa, brada, omu, tantu, suma, oma, papa, yu suma. Fu kon abi en moro bun. Èn yu e yepi, bikasi yu abi wan pikin extra moni san den konfo e gi yu, fu meki yu go bai yu oso of bai yu wagi of nyan dringi san yu wani, of go op reis san yu wani, ma yu e teki a moni e strooien. Want yu no e prakseri den dagen san e kon taki yu no abi wan dei. Want sonten wi e prakseri, ai, o kon, o kon, a konfo e gi mi dati, a koloku de, a wroko disi, ala sani. Yu e hori yusrefi voor de gek. Yu e hori yusrefi voor de gek, want tide tamara yu kan fadon, bap, yu no man waka. Of yu broko yu anu nanga anu san yu ben meki a moni. Hei, fa yu e du? Yu o man lon go na den sma taki, yu o man, ai, ma, kan je 100 gulden voor me sturen? Maar ik kan niet 100 gulden komen halen. Yu mama o taki, wat? Kari yu mma nanga telefon na yu esi bei. Of yu brada, of yu sa, yu omu, tante, granmama disi, anga telefon gi. Te yu bel baka, a telefon no e wroko moro. Èn sonten te yu e si den sani, den bel yu. Sisa, papi, yongu, ala sani switi. Oh ya, yongu, ala sani e go bun, ala disi dati. Yongu, boi, sisa, yu no sabi no. Yongu, wan bigi sani psa, yongu, lasi, yongu, mi no man. Mi srefi no sabi fa mi du, yara, ma. Yongu. Yu no wan moni leni mi. Èn den sabi, a sisa no taki leni, of a brada no taki leni. O taki no span, kon teki a moni. Yu no, te a go teki, ai sisa tangi, yara, grantangi. Ma baka wan tu dei mi o tyari, dan yu sisa taki, no span a moni kon abi en. Dan a brada of a sisa, kan yu no si en baka wan mun. Kan yu no yere en srefsrefi moro baka bun. Dan baka wan mun of tu mun yu o yere en baka o bel yu. Dan o kon nanga wan tra verhaal. Ya, yu so don. Yu so don. Èn prakseri bun taki wan yepi a brada, want now a brada e kon taki, ei, yongu sisa, yongu, san e psa, yongu. Yongu, a meisje fu mi, yongu, koti en futu, efu yu ben si brutu. Yongu, mi ben tyari en go na toso, ma mi no ben man tyari en go na toso, yongu. Den datra e aksi so, yu sabi fa a de na Sranan. A, yongu, mi no sabi, yongu. Den datra mus taki a mus hecht bijna 20 hechting. Wan hechting kost 20 dala. Mi no sabi fa mi o du. Sisa, yu no man leni mi wan moni? A sisa taki, ya, want a meisje fu yu, want no, a sisa ben prakseri a pikin disi, disi, want na kisi a kisi yu. Kisi a kisi yu. Yu no e go denki, yu e taki wakti. A brada disi bel mi so wan ten. Ma a no bel mi moro. No, a e bel mi baka. No, mi no e gi. Ma on ten a yu o opo tu, on ten a yu o opo, na te yu no abi en tu. Èn dan te yu no abi en tu, yu taigi en taki nei, mi no abi en, yu o si a no bel yu moro. Den no e bel yu moro. So, zodra yu taigi den nei, tu dri leisi nei, yu kan fergiti en. Yu no, den no bel yu. Den no kai yu oso tu. Den yu no man, omdat san, brada sisa. Mi o taigi wan sani, wan manipulator tu. Wan sma, te den si taki yu ati bun tu, yu a wan bun ati sma tu, dan den o meki misbruik. Èn dati na a takru fu den tu. Dati na a takru fu den tu. Den o meki misbruik fu yu bun ati. Fu yu bun ati. Dan den o misbruik yu, misbruik yu, misbruik yu. Den no trobi. Efu yu aksi den fu kon yepi yu du wan sani, den no o kon. Solanga yu no taigi den dati yu o pai den, den no o kon. Omdat san ede, den sma dati, den ati no krin. Èn den sma dati, den prakseri densrefi wan, den no e prakseri yu. Den no e prakseri yu. Den no sabi, den no trobi o tranga yu e wroko, den no trobi. No. Yu no, èn beitu, brada sisa, te yu go na den oso beitu, kande niti wan grasi watra den no gi yu. Kande den ontvang yu srefi na dorosei. Kande bijna tapu strati den ontvang yu. Den tyari sturu kon, den no wani meki yu kon ini den oso, omdat den no wani meki yu si san den abi ini den oso. Dati kande bij yu no abi ini yu oso. Yu ferstan, brada sisa? Daarom, yu a sa abi bun ati. Yu no mus suku denki fara, furu, èn sari. No, yu no abi sari. Èn daarom mi e taki ati tu, brada sisa. No abi sari ati nanga libisma. Bika libisma no abi sari ati nanga yu. A yu e prakseri taki den abi sari ati nanga yu. Omdat den du leki. Ma den no abi sari ati nanga yu. Srefsrefi. Helemaal niet. Omdat san ede, brada sisa, san ede mi no abi sari ati nanga yu? Wie ben jij? Wi si yu brada, wi si yu brada, sisa, tata, oma, mama, papa, disi, dati. Yu na gewoon wan bank gi den. Klaar Kees, a bank. Èn solanga a bank opo gi den, dan den mag kon e teki vrij vrij san den wani. Ha! Yu e sribi, den e kon teki. Yu de a wc, den e kon teki. Yu e wasi, den e kon teki. Ala so. Omdati Joan, Karen, ati krin, lobi, lobi a famiri. Dan den si taki, ei, a sisa disi, den sisa disi law, den ede, want den taki en tu, den taki a sisa ede law, a e gi moni so, a e du disi dati, a e yepi disi, a e bai sto, a e du ala so sani. A e kon puru puru gi en, a wan plei bigi. Yu o prakseri, ha? Ma yu de denki dati den denki den sani dati. Libisma. Winsi na fremde sma. A no famiri. Yu e yepi. Na srefi sani o taki abra yu tu. So, a no ala sma de so, yere, brada sisa. A no ala sma de so. No, no. Ma yu abi weinig san e waardeer, mi e taki en na fesi tu. Yu abi weinig san e waardeer san yu e du gi den. Weinig. Èn dati yu e sabi tu, ma sonten, sonten tu, yu mus luku den wan san e misbruik libisma. Den o kon wan dei. Sisa, fa yu de, luku mi tyari wan fisi gi yu, yere. Mi tyari wan fisi, ei Joe, mi kon, mi tyari wan fisi, wan baka fisi. A moi, hè? Mi baka en, misrefi baka en. Ai, luku dyaso nyan. Yu e taki ai yongu, a brada disi bun yongu. A e denki mi ai. Ma fosi a brada gwe tu, a brada taki yongu, sisa yongu. Yongu, a wagi fu mi yongu. Probleem, probleem. A wagi fu mi de a monteur. Mi mus pai 57 kolu. No span, no span. Yu tyari nyan gi mi, no span, mi o gi en, is niks. Ik geef je. Na nyan san a tyari. Yu denki. Ma yu no e denki taki yongu, a brada kon kisi yu. Ma kande later yu o kisi yusrefi. Taki ei, a beest disi. A kisi mi ai. Ma dan later, baka wan omen ten kon baka, kon kisi yu baka, omdat san ede, yu e tapu yu ai. Omdat yu e prakseri leki libisma, yu e yepi a brada. Dati yu e prakseri. Maar nee, hij maakt gewoon misbruik van jou. Èn konfo e sori yu tu, kande bifo a brada kai yu, a konfo e sori yu taki luku no. So wan sani o psa, so wan sani o psa, luku san o psa. Ma dan now yu e fergiti a boskopu. Of yu fertali a boskopu helemaal anders. Dan san e psa, a sani e psa, dan kande later yu e kon kisi en, dan yu wakti bigin so a boskopu yu so, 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 so. Yu ferstan? Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi unu wan sani. Unu san abi bun ati, un no e denki takru, un no e denki taki, un no e si noti fu noti. Yu ferstan? Un e warderi ala sani. Yu ferstan? Un e denki taki, ei, san na wan preti nyan fu gi wan sma? Yu ferstan? San na mi go teki a sma ala dei e tyari go a wroko e kon baka noso? San na, is niks. Maar a niks san un e denki, èn a pikin sani san un e denki na wan bigi sani. A e gro kon te wan bigi sani. Èn te a sneki gro kon te wan bigi sani, a sneki o beti yu. Want yu teki wan sneki e gro, tyin, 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 tyin. A tiki kon langa 2 meter, kon fatu zodanig dati a sneki e prakseri oto o nyan mi. Èn te a sneki o bigin nyan yu, of te a sneki o beti yu o nyan yu, yusrefi no sabi. Èn dati na wan sani san wi brada nanga sisa tu, san ati krin, un e aksi unsrefi, sanede libisma de so? Sanede Nana Tata poti libisma tapu a grontapu so? Nana Tata poti ala sortu libisma tapu a grontapu. A poti, a gi ala sma ala sortu konfo. A poti ala konfo tapu, a poti ala yorka tapu, pe a poti den. Ma a e go na disi taki, yu leki wan libisma, yu leki konfo, yu mus sabi san yu kon tapu a grontapu fu du, èn yu mus sabi san ini yu ai na bun èn san no bun. Ma mi o taigi wan sani, a brada. Te a brada e kai yu, e kon licht yu op, dan licht e licht yu op, toch? Yu denki a no sabi san a e du? A sabi 100% san a e du. Èn yusrefi sabi 100% san yu brada e du, man, of yu sisa, of yu mama, of yu p'pa e du. Ma yu e drai yu ai, yu e fergiti en. Yu e taki, a kisi mi. Ai, mi sabi o kon aksi mi wan moni. Kari yu pikin srefi e du a srefi sani nanga yu tu. Dan son leisi a de bewust. San a e psa, yu de bewust san a e psa nanga yu, san den sma e du nanga yu. Ma yu no wani tapu, omdat sanede, efu yu tapu, yu no e firi bun tu. Ma winsi yu no e tapu, yu no e firi bun. Want a e nyan yu, want yu e si san e psa, ma yu no wani tapu, omdat sanede, yu e denki yu e yepi. Ma na wan don denki. Na wan don sani. Omdat sanede, a no e yepi yu srefisrefi san yu e du dape. San yu e, mama, un mus luku bun, san yu e feni te yu e yepi sama. San yu e, mi no e taki dati efu yu e du wan sani gi wan trawan, yu o kisi wan sani baka. No. Ma mi e aksi, san yu e firi ini yu? San yu e denki san e psa ini yu? Bakaten yu yepi a sma. Ini yusrefi yu o taki ai, mi yepi wan sma yo, mi du so yo, mi san a ben bun. Èn disi san, disi san a bun. Sonten a e psa moi, a e waka moi fasi. Ma moro furu na rosoi. Na soso rosoi. Omdati a sma, a libisma e kai yu fu aksi fu meke wagi. Ma a no e meke wagi. A wagi fu en no broko, neks no sani. A e du wan heri tra sani anga moni san yu gi en. Yu e gi en wan batra oli, a e teki a batra oli tyari gi wan tra sma, in plaats a tyari go na en oso. A saka aleisi, in plaats a e teki a saka aleisi fu yu, fu te a e tyari go na oso, ma a e tyari go na wan heri tra presi. En now, a e prei dati a e yepi, en na bun ati. Want yu bun ati yu e gi en, toch, dan a e teki a bun ati fu yu, a e go prei bun ati gi trawan. A dati e psa moro furu. Ya toch? Ma den sma san e du den sani disi, yu kan si srefi taki den sma e tan leki fa den de. Altijd. Begi, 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 begi. Èn den altijd den abi problema. Bikasi na den e wiki problema. Want mi o taigi wan sani. Konfo. San wi e si, wi e si. Ma san wi no man si, un no man si. San e pasa. Want yu konfo, sonten, sonten a e go fu a sma. Sonten bikasi a moni kande san teki a yu e lasi en kande a no man feni en. A no man feni en. Want den konfo kon teki en baka. Ya. Den go teki en baka. Ini a geestelijke wereld, ini den fasi. Want un no, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Sonten, sonten, den wan san na tranga bribi ini densrefi, ini konfo, ini a Nana Tata. Den denki taki na san den si na ala. Ma bigi wondru e psa sonten leti a yu fesi ai, yu no man si. Èn sonten yu e si, ma yu e prakseri, ah, na gewoon. No. Srefsrefi. Omdat san ede, konfo no e sori ala sani san den du. Obia no e sori ala sani san den du. No, pikinso wan, niet eens 1%. Yu ferstan? Èn daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, un no prakseri taki na bun ati fu yu, san yu e yepi sama, na wan strafu. No, a no wan strafu. Ma yu mus du en na fasi. Want wi e dwengi unsrefi fu du sani. Wi e du sani taki a no bun gi yusrefi. Yu ferstan? Want a sani dati e broko yu, e broko yu, e broko yu. E broko yu. Yu e weri, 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 yu e wroko, yu e wroko, yu e weri, yu e weri. Sonten yu no e wroko, sma toch yu weri. Yu sabi san ede? Omdat na ala ten san yu besteed fu tyari wan famiri kon na makandra, fu yepi a famiri. Ma a famiri no e yepi densrefi. A famiri no wani yepi densrefi. Yu e du ala sortu sani. Winsi na omeni moni yu o gi den, a no o kon bun, omdat san ede, den wan san de ini na famiri, winsi brada nanga sisa, winsi omu, tante, oma, disi, dati. Den no lobi yu, den no lobi a bun ati sama. Den no lobi den bun ati sama. Omdat san ede, fa mi taki a fesi, a pasi fu den sma dati, den bun ati sama, den no abi a pasi dati, a pasi dati den no man waka, want a no den pasi. Den suku ala sortu fasi. Yu kan si en tu nanga brada nanga sisa, nanga mama nanga p'pa. Te wan bai wan wagi, a trawan e go bai wan moro bigi wagi. Te a wan bai wan, fa den kari en, wan sturu na oso fu en, san e kosi 100, a trawan e go bai 200. A wan dyarusu dape. A wan dyarusu. A go ini a trawan oso. San a wan moi tv dyarusu, omeni inch dyaso? 65. Baka tu wiki go na en oso, a p'pa 75. San na san dati? Dyarusu yara. Na wan law. Na wan law. Èn den sani dati, èn dido dido, den sani dati, sonten sonten yu no mus taigi sma san yu e du. Omdat san ede, wan feti de ape kaba te den sani dati e psa. A feti dati e psa ini libisma fasi, ma ini konfo srefi wan feti o psa dape tu. Omdat san ede, dido dido, dadelijk a sisa of a brada, te a no man du san yu e du, dan o suku broko en. O go na konfo kampu fu broko en. Brada nanga sisa, mama, papa, omu, tante, granmama, granpapa, den alamala. Libisma, libisma, na trobi suma na yu. Te a law kai tapu. Wan na wan law e kai tapu, te a yorka fu yu, a e tyari a negatief kon, èn yu e kari a negatief kon, dan a negatief e kon, a e kon nanga ala sani, dan a e dungru ala sani. A e dungru ala sani, yu no man si bun, yu no sabi san na bun moro. Yu bun na naki wan sma. Gi en mankeri, dati na yu bun. A bun gi en, klaar. A no stel en aan, a e stel en aan tumsi. A e prei taki a abi disi, a abi dati. A e stel en aan, mi o puru nonsens gi en. Dan a aksi srefi, fa mi mama, fa mi p'pa, fa mi brada, fa mi omu, fa mi sisa kan du so wan sani. Of fa mi beste vriend, san ede a kan du so wan sani. Fa mi masra kan du so wan sani. Fa mi frow kan du so wan sani. Mi e libi so switi, ala so sani. A libisama, a no wan fasi, a libisama. Ala libisma abi bun nanga ogri. Mi srefi abi bun nanga ogri. Èn te mi e kari a ogri kon, dan ogri o kon du san a mus du. Na so ogri o sani o prakseri poti ini ede. Soso law o poti ini ede. Taki ala so sani. Fu kontrole a sani dati, den sani dati, zodra den sani dati e kai ede, naki en puru direct. Taki, ei no, mi no wani si den sani dati. Mi no, no, so mi meki moni. So mi kan bow wan oso. Want yu e naki a negativiteit uit ini yusrefi. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, efu yu na wan bun ati sama, meki a de gi yusrefi. Du bun gi yusrefi. Du bun 100% gi yusrefi. Dan kari 150% yu mus du gi yusrefi. Dan kari a 151, yu e luku san yu kan gi evenwicht. Efu yu kan, efu yu no kan, yu no du en. Efu a konfo taki ei, of yu banka, ei yongu, Karen, mi abi 100 euro fanowdu. Karen taki, ma mi no sabi, dan mi mus go luku. Dan yu e go aksi yu konfo. Ma a konfo taki, gi en wan 10 euro, no gi en 100 euro. Omdat san ede, a konfo si tak' a mama of a p'pa of a sisa of suma, a no abi 100 euro fanowdu, a abi 10 euro fanowdu. Ma yu e prakseri, san na 100 euro? Na noti mi o gi en. Yu e afrontu yusrefi. A konfo taigi yu taki gi en 10, yu mus gi en 10. Yu mus gi en 10. Want de rest of yu, san yu e du nanga en, libi en na wan sei. Yu ferstan? Èn dido dido, te yu afrontu yusrefi, dan yu abi problem. Èn daarom taki, brada sisa, toch, san yu abi fu du ini ala sani, yu no mus ati, yu no mus abi mandi ini yu. San yu du na fesi, of san yu e du now, yu mus tapu en. Yu mus tapu a kraan. Want a konfo, den konfo yu e tapu a kraan fu yu srafsrafi sondro dati yu sabi. Te den tapu en helemaal, dan yu skreki. Èn te yu o suku yepi, yu no man feni yepi a no wan sma san yu ben yepi. Yu ferstan? Mi no e taigi tak' yu mus kon tron wan takru ati sma. Nee, tan bun gi yusrefi. Tan bun, brasa yusrefi. Bosi yusrefi. Èn taigi den konfo, taigi Nana Tata, yu lobi den anga heri ati. Èn yu e bribi tapu den 100%. Dati. Ma no go sidon ini en. Want efu yu go sidon ini en taki ai yongu, mi yepi disi, mi du disi, luku fa den e du nanga mi tide. No, libi den gi yu a Nana Tata. Libi den gi yu a Nana Tata, dati wan yu abi fu du, noti moro. Bikasi efu yu go poti ede taki ei, san disi dati, ala den sani disi, dan o kon na tapu yu ede, èn o wroko yu ede, èn dan yu o sari, yu o krei, yu o du ala sani. Want yu e suku, yu e suku, yu e suku tyari a famiri kon, yu e suku du san yu wani du gi a famiri. Ma a famiri no wani. A famiri no wani waka yu pasi. Yu pasi a no den pasi, èn den no wani waka en. Èn dan sonten, sonten yu o du ala sortu sani èn dan yu o fadon. Yu o fadon wan fasi taki yusrefi sonten no man opo yusrefi. Bikasi yu e suku tyari ala sani, ala famiri kon tapu yu pasi. Ma pasi san yu e tyari den kon na fu yu wawan, no fu den. Dan san yu abi fu du leki libisama? Yu mus hori yusrefi, brasa yusrefi. Èn begi Nana Tata, èn begi den konfo fu yu. Èn meki den yepi yu. Meki yu tan krin. Want sonten, sonten a bun fu yu kan tron ogri tu. Want ini ala sani san yu du, dan yu si san den du nanga yu, yu o wani teki, yu o bigin taki sani nanga yu mofo tu. Èn a taki san yu e taki nanga yu mofo kan tyari ogri. A no kan tyari, a e tyari ogri. A dido dido mi e taki, libi ala sani. Efu sani pasa na bifo, libi en. Efu sani e pasa now, tapu en. Dati wan. Èn lobi yusrefi. Èn du bun gi yusrefi, dati wan. Brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien. Kantasi obia, mopo fu Para, Temiti, Kowna liba, Kowna busi, Para busi, Para liba. Te na Sranan kondre, te Afrika kondre. Dati na mi. Èn a obia nen na Titi. Kon mi bari un dape, dape na Facebook, YouTube, wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Bifo mi du dati, kon mi dringi watra. A watra switi so, a kowru so. John Held, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi. Cecilia Bernhard, odi, odi. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na België. Nienke Celine Hoogdorp, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Diana Richard, odi, odi. Èn Will Cecilia Bernhard, odi, odi. Jim Lawrence, dape na Tata Kondre, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Grani, grani, grani. Letitia Goreng, odi, odi, na Tata Kondre. Mavencio Multi. Mi no man disi a tra sani, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Johnny John dape na ini Arnhem, Tata Kondre, odi, odi. Diana Sibileo, odi, odi. Dankjewel. Doreen Action, odi, odi. Èn mensen, no fergiti, un share a program, un gi wan thumb up dape na tapu Facebook èn tapu YouTube tu, mensen. Lespeki, grani. August Favoris, dankjewel. Generam Jocelyn, odi, odi. Merlin Abusensi, odi, odi. Cecilia Bernard, odi, odi. Èn dan abi Roy 3068, odi, odi. Willy Duiser, odi, odi, dape na Tata Kondre. Eline Bernard, odi, odi, brudu Gino, een fijne uitzending, dankjewel. Odi, odi, Merlin Abusensi, odi, odi, lontu, lontu. Èn Sergio Val, odi, odi, Merlin Abusensi, weer met Wendy Baldwin, odi, odi. Èn Italita, efu mi abi bun, Yong Afa, odi, odi. Misi Diamanti Ana, odi, odi. Orlando Fries, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Auke Colin, odi, odi. Melan van der Veer dape in Zwolle, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Met vader dape in Zwolle. Virginia Walter, odi, odi. Èn weer Melan van der Veer, odi, odi. Dankjewel. Wendy Baldwin, odi, odi. Soso Lobi Philips, odi odi dape na Sranan kondre in Paramaribo. Nesta, Nesta King, odi odi dape na Tata kondre. Elsa van Dam Rijssen, odi odi. Mundo Wijntje dape, Gili dape in Rotterdam met Welly en Ken, odi odi. German Remo Prado dape na ini Domber pasi nanga den chief nanga vrouwtje, odi odi. Charlie Koron, is het Korondoba, odi odi. Tangi, tangi. Mevrouw Van der Veer, Sheila Klas, odi odi. Diana Hiwat, odi odi. Mavencio Multi something something, san mi no man leisi a nen langa, pardon voor dat. Trace Seedorf, odi odi. German Prado baka, odi odi. Mels Ruta dape na ini Frankrijk, odi odi. Melvin Serrel, odi odi. Lespeki, lespeki. Natasha Reverend Center, odi odi. Melon van der Berg, odi odi. Dankjewel, Susan M. Satro, odi odi. Sentia Garden, odi odi, dape na Tata kondre, lespeki grani nanga sakafasi. Nesta King, odi odi. Grani, grani, Nesta, odi odi. Tu, tu, tu. Shirley Hill, odi odi. Meana Nana Ama, odi odi, dape na Tata kondre. Franco Slager, odi odi. German Prado baka, odi odi. De Tenia Koya, odi odi, lespeki. Grantangi. Dusha Moon Grootje, odi odi. Fabian Saida, odi odi. Hakon Rainier Islam, odi odi, dape na Aruba. Rainier, odi odi. Romano Suriname, odi odi. Is het Linton Liedeman, odi odi. Hena Lenger, odi odi, grani, lespeki fasi. Fireman, odi odi. Welly Dijsser, odi odi. Melan van der Berg, yes, you know, bla, bla, bla. Grantangi, odi odi. Mels Rutam, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Kenneth Pina, dape na Utrecht, odi odi, bra, fa fu yu nanga vrouwtje nanga kinderen. Grantangi, grantangi, Nesta, Nesta, switi, switi. Ya, libisma, weri. Orlando Fries, odi odi. Nesta King, libisma na a saki a de na ondro, feni, feni tu gudu, meki gesproken. Moi tori. Melan van der Veer, odi odi. Bram, is het Brianna Roy, Roy, odi odi. Interessante onderwerp. Albert Pinas, odi odi. Ya, onderwerp disi ben tyari kon gi wan sisa dape na ini Tata kondre. Mi hoop a taigi mi taki a arki ala sani, ma mi no si en ete. Regina Wortel, odi odi. Is het Matadin Audrey, odi odi. Carmela Johanna, odi odi. Willy Dijsser, grantangi bra, het was een mooie uitzending. Soso lobi. Albert Pinas, odi odi. Vraag je, wat betekent het als je over vruchten droomt? Moi tori, moi tori, moi tori, moi. Te yu e dren abra froktu toch. Dati wani taki toch, yu sabi, te a bon de toch, te yu prani a siri toch, yu kan si en toch taki san yu seti kon, toch? Yu seti san kon ini yu libi, nanga konfo, na ala sani san yu e du toch. Yu meki wan plan, ala sortu sani toch. Dan now a bon e gro, dan now a bon e gi froktu. Dati wani taki soso lobi, soso bun o waka miti yu. Dati o psa nanga yu. Soso moi sani. Tan du san yu e du ini yusrefi. Yu ferstan? Want den froktu, na san yu prani, a dati yu o kisi. Yu ferstan? Èn dati yu e kisi. Bun. Ma sonten froktu tu kan sori tra sani tu, yu ferstan, ma a tori fu yu na soso switi, soso lobi. Dape yu abi Sonny Tisha, odi odi. Rosa Maturen, odi odi. Remano, Suriname, odi odi. Rosa Matura, odi odi. Mensen, dit waren alle de boodschappen san mi si, den nen san mi si, kande moro de, ma mi no si alamala go doro. Maar tide ben rustig aan de vragen, dat is ook goed, maar ook niet goed. Un stel vragen, un stel dring, ala sani san un wani. Tra wiki te mi kon baka, èn leki fa mi taigi un baka, un kan live kon tapu a WhatsApp mi nummer. Èn dan un kan de live ini a program tu. Un no abi syen, a no wan sani syen, na noti noti, un no du syen syen sani, dya un no e du syen syen. Dan na puur taki, puur taki, drai drai no de, taki krin taki. Èn un de gewoon nanga unsrefi, lobi unsrefi, a taki, a komunikasi o lusu yu nanga wi alamala. Sonten misrefi leki libisama. Yu ferstan? Want ala ten te mi e kon sidon dya, san leri mi e leri. Èn ala ten te mi e de nanga mi konfo, ala ten te mi e du, te mi e yepi sama, na leri mi e leri fu unu, èn mi e leri fu den konfo fu unu, èn mi e leri konfo, èn mi e leri fu misrefi tu. A so. Brada, sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant. Titi na Kantasi obia. Wan sma skrifi wan sani even snel. Kom jullie staan skrifi. Odi, odi, meneer Viant. Vorige week deed ik boodschappen en iets zei me: koop een bruine beer. En ik heb het gekocht en gebaden, maar ik weet niet wat ik ermee moet doen. Gebeden, maar ik weet niet wat ik ermee moet doen. Oké, san yu mus du toch? Wan sani te yu bai wan blaka biri. Teki a blaka biri, dan yu e hori en na yu anu, dan yu taki: baya, konfo, yu taigi mi mi bai a biri, luku mi bai en. So mi san mi abi fu du. Dan iniwan sani san de ini yu ede, san kon direct ini yu ede taki du dati, dan yu e du dati. A dati yu abi fu du. Ya, dati yu abi fu du anga en. Neks moro. Efu na dringi yu o dringi, efu na wasi yu o wasi ede, efu yu o wasi yu anu, efu yu o wasi futu. Mi sabi san yu o du, mus du anga en, ma mi no taigi yu. Mi wani meki den konfo fu yu taigi yusrefi. Èn a no trowe yu o trowe en, no. Maar den o taigi yu san yu mus du anga en. Yu mus arki gewoon na yu firi, dan yu o sabi. Yu ferstan? A dati yu abi fu du. Lespeki grani. A bun. Mensen, dan groet ik van hieruit. Odi, odi. Efu wan abi wan sani, un kan seni en tapu mi WhatsApp of tapu mi Facebook, dan mi sa piki unu, ya. En de mensen die ik, brada nanga sisa san mi bel, orki so pasensi, a no de pasensi, maar a sribi fu mi de wan sortu fasi dati mi e sribi ini a deiten, dan ini a neti den sma fu in Nederland, dan soms dan te mi wani bel unu, dan wi e sribi. Den fu Sranan, mi kan bel even tu, ma sonten, sonten, te mi bel tu dri sma, dan ben ik al uitgeput. En dan moet ik gaan slapen. Maar ik maak contact heel gauw met iedereen. Leki a brada Freko, mi o piki yu tamara, ma mi denki tamara o de kisi tranga gi mi, ma mi o luku san mi kan du tamara, dan mi o piki, ya. A bun, brada nanga sisa. Dan mi e bari odi gi un alamala, un no hati ede, un no sani, maar mi o bel unu, mi o piki unu, mi o seti sani kon, leki san mi ben taigi wantu sma a wiki disi san mi mus du. Tamara mi o piki unu, kande later tide, bij tak later, later, no, no. A so fa a no de. A no taki a so fa, maar mi o go du wan sani even. Maar kande later ini a neti yuru, te mi de kon tapu rust baka, dan mi o piki wantu sma, ya. A bun, brada sisa. Mi e taki un odi, lespeki grani nanga sakafasi. Mi e gi den kon fu grani di den tyari un kon tide kon luku a program Akomfo na wi sani, te na nana, te na tata. Mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Na so mi e bari wan bigi odi tide. Odi, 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 odi.